Inuuneq peqqinnartumik ingerlakkumallugu innuttaaqatitta ilarpassui pinngortitamik atuilluartarput imaluunniit timersornermik nuannarisaqartuullutik. Peqqinnerulerusuttut ilaat pimoorussillutik iliuuseqartarput timilu oqinnerulersillugu nerisartakkattalu peqqinnartuunissaat pingaartinneqaleriartorpoq. Suliffik suliffiuinnarani peqqinnartuusariaqartoq suliffeqarfiit ilaasa isiginiarnerulersimavaat. Højskolemi timersortitsisartoq Ulrik aamma nammineq timersornermik nuannarisaqartoq højskolertunik tallimanngornerup ualiani timersortitsileruttorpoq. Timersortarfimmiititsisarnermi saniatigut aamma silami marlunngornikkut timersortitsisarpoq. Timersorneq qulit ataallugu ukioqarlungali aallartippara Kangaamiuni timersoqatigiiffeqarasup taamanikkut ilaasortaaffigivara. Taamanikkulli arpannerit, arsarnerit, katersortarfimmi, arsaattarfimmi arsarnerit tamakku sammiuartarpagut taavalu ilaanni aasaanerani unammiuarneq soorlu iporsuuttoqaraangat Saqqaamiuniikkaangatta atuartut timersoqatigiiffillit aaqqissuussigaangata tamakkuninnga peqataakujuttarpunga. Taava inuusuttuaranngorninni aamma Maniitsumi ilinniartarninni 80-ikkut qeqqaqangernerani langrenni iluamik aallutilerpara. Unikaallanikuuvunga ukiut 17-it isaasalerlugu uninngareerlunga 2005-imi Nuummi maratonertoqalertoq 10 kilometerimut peqataavunga. Taava tassanngaanniit aalaakkaasumik aallartippoq arpattarnera silami timersorneq annerusumik langrenni taavalu aqqusinikkut arpanneq, nunakkut arpanneq taakkua aallutilernikuuakka maannamut. KNI-p kiffartuussiviani sulisut amerlanersaat allaffimmiuusut ukiut tamaasa ukiakkut ulloq naallugu timersortarfimmiittarput iligiiaarlutik unammiuaartarlutik aliikkusersorlutillu. Arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut. Tassa imaappoq kiffartuussivimmi sulisut ulloq naallugu issiasartut ulloq ataaseq sammisaqartissavagut. Assigiinngitsorpassuit timersuutit aallunniartarpagut kisianni aamma pilersaarusiorneq tassani annertuumik pigisarparput. Tiimiminngaanniit tiimimut susoqassava, kikkut holdiussappat, kikkut sussappat, ingerlaannavittarpugut kisianni nuannersorujussuarmik ingerlattarpoq. Maani KNI-mi assigiinngitsuni immikkoortortaqarfeqarpugut, pingaartipparput ataatsimoorluta ullut tamaasa suleqatiginngikkaluarluta qanimut ilagiilaartarnissarput timerput aalatillugu. Kommunip sulisui immikkoortortani sumiikkaluarpataluunniit sulinerisa nalaani aalatinneqartartut immikkoortut siuliini takuagut. Timip aalatilaarneratigut timikkut peqqissuunissaq kisimi siunertaannginnerarpaat. Timikkut innaanngitsoq pisarami aamma tarnikkut pisitsisarpugut immaqa soorlu mental sundhed imaluunniit soorlu meditererluta imaluunniit arlaannik. Nuannaarluta, kiffaanngissuseqarluta, peqqillutalu inuuneqassagutta taava tassa isumaqarpugut taakkua aqqutissaasut ilungersuuterujussuanngikkaluarluguluunniit inuttut ilorrisimaarnermik nuannaarnerulernermillu pilersitsisarmata taanna pissutigalugu tassa peqqinnermut politikkiliornikuuvugut. Sulisut sinnersagassaasarput soorunami. Kommunimi sulineq ulapinnarpoq taamaattumillu pingaartitsinissaq aammalu oqaasinnguinissaq soorunami tamatta peqataasariaqartugut ilaa aamma malunnarami inuiaqatigiinni takusinnaasarput peqqinnanngitsumik nerineq aammalu aalanngippallaarneq, tamakkua kingunerivaat inuiaqatigiinni peqqissusitta appariartornera. Taannalu uagut aamma iliuuseqarataaffigalugu sulisutsinnut tunngatillugu qanoq iliuuseqarnerput taanna assut nuannerpoq aamma sulisut iluarisimaartarpaat. Timersorneq timimillu aalatitsisarneq sammingaatsiarpagut timersornermi nuannarisallit suliffeqarfiillu sulisumik peqqissuunissaannik pingaartitsinerat sammillutigit. Eqqarsartaatikkummi peqqissuserput oqaluttoqarpoq, siutit tusarnaarput, isillu malinnaapput. Qularnanngilarlu tusarnaartut tusarnaaginnaratik eqqarsaasersortinneqartut. Uku arnat amerlanngikkaluartut ilaqutariinnut kiffartuussiviup iniutaasa ilaanni unnukkut ataatsimoorujorput oqaloqatigiillutillu. Tunngaviusumik eqqartortarparput inunngornitsinni peqqissooreernerput sunaava. Qanoruna Taanna takulersinnaagivit inuunitsinni. Sunaana takulertaripput. Takunnilersinnaasaratta aamma qanoq eqqarsaatinni sannarittarsimatigaluta allaat piviusutut misigeqqissaartarlugit aporfigisinnaallugit. Piaarinata. Uanga inuit sinnerlugit oqaluttuarsinnaanngilanga qanittut inunnut oqilissanersoq. Uanga qamani nammineq ilisimavara peqqinnartunik tusaasaqalissaguma uannut tunngasuupput, allamut tunngasuunngillat. Imatut maanngarneq ajorpunga aniatitsiartorlunga inuuninni aqqusaapilussimasannik, kisianni maaniittarpunga oqassaguma oqassaanga, siunertaqarneq ajorpunga imatut, taakkunngaruma una oqaatigissavara. Kisianni oqariartuutigimmagaluunniit oqaatigerusutat anisarput. Tamatta eqqarsartuuvugut, eqqarsaateqarpugut. Tamatta inunngornikuuvugut ilisimassuseqarluta. Ilisimaarisinnaallugu eqqarsaatikka massakkut suunersut. Kisianni aamma ilisimaarisinnaanera killeqarsinnaasarpoq, maluginngikkaangatsigu eqqarsaatigut qanoq ingerlasuuneri. Bogklubben Sila, tassa atuakkianik sammisaqartartut klubbiannik taallugu maaniipput, atuagarlu inuunerit imminut aaqqissuuttoq. Mette Louise Hollandimit atuakkiarineqartoq aallaavigalugu massakkut oqaloqatigiittarput. Atuakkami sammineqarput tunngaviit pingasut: inuummarissuseq, sianissuseq aamma misigissusermik taaneqarsinnaasoq kiisalu eqqarsaatit. Atuagaq qupperaqqissaanngikkaluarlugu ulluinnarni inuunerminni inuunertik, sianissusertik, misigissutsitik, pingaartumillu eqqarsaatit inuunitsinni sunniisaqisut oqaloqatigiissutigisarnerarpaat. Eqqarsartariaatsigut amerlanersaat pisariaqanngitsut itisuumik eqqarsaatigisaratsigit. Soorlu eqqarsaatit misigissunngortitsisartut, ila eqqarsarpallaarnitsigut misigissutsit eqqorsinnaasarigut. Ajornartorsioriartorneq ajorpugut. Kisianni inuunermiissuartarpugut. Taava soorlu eqqartornerni tusarnaarnermi, nå, uffami soorlu nalunngereerpagut, kisiannili una paasinissaa taanna inuunerup nammineq ingerlanera nukinga tatigalugu inuuneq ingerlanissaq paasinissaa taanna. Soorlu immitsinnut karsiaqqanut iliorarluta qanoq ittuunerput pilerutsigu aap, eqqarsaatitsinnik, ilusilersukkatsinnik arlaatigut sunnertisimavallaarsinnaavugut. Aamma taanna pitsaajuaannanngilaq pissutigalugu uanga nammineq qanorluunniit misigisaqarusukkumma misigisaqarsinnaavunga, aamma misigisakka qanorluunniit paasisinnaavakka. Apeqqutaalluni eqqarsaatit suut aamma tiguartiffiginerikka. Misigissutsit imaluunniit eqqarsaatit nuannerpallaanngitsut tiguartiffiugukkit taakkulu passullugit. Taava malugisinnaavara qanoq misigilernerlunga. Knud Rasmussenip Højskoliani ukiuunerani atuartut Uulariup timersortilermagit arlalippassuit timersuutinik atisaqanngillat skooqaratillu. Uulariulli tamanna uniffiginianngilaa. Imaanngilaq timersortartunnginnamik timersuutinik atugaqanngitsut. Atisatik atuinnarlugit, qarliit, tujuuluit, træningsskooqatit peqataakutsoortarput. Nuannisaavataarlutik, apeqqutaanngilaq atisarissaarneq eqaarsaarutinik. Ilaatigut aamma inoqarpoq atisanik pingaartitsisut, aamma taanna pissusiamisoortarpoq, aamma ineriartorneruvoq sunaana nuannarisarput aallukkaangatsigu, soorlu timersornerup tungaatigut atisanik pisaarusuttarpugut, træningsskoot imaluunniit trøjit suugaluarnersut atorusutagut atortarpagut. Højskolertut ilarpassui nunaqarfinneerput. Ilaatigut timersortarfeqanngitsuni. Tamannali isumaqanngilaq taakku timersortanngitsut. Amerlanerit tassaanerusarput arsarnermik soqutigisaqartut inuusukaat. Ilai pikkorissorujussuanngorsimasut taassuma tungaatigut aallussisut, arsallaqqissut, ilaatigut qasujaatsut, timigissut. Aamma peqartarpoq aatsaat aallartisarusaartunik. Imatut nutaatut ilaasa misigisaqarfigigaat. Ilai nunaqarfinninngaanneersut, ilai illoqarfinni anginerusuni, ilai avinngarusimasuninngaanneersut taakku aamma tikikkaangamik aallartisarusaartarput ilai uninngasimasut. Højskolertulli nunaqarfimmiuunersut illoqarfimmiuunersulluunniit apeqqutaanani Aamma ilaqarput timersorsimanngisaannartunik. Taamaattoqarpoq ataasiakkaat ilai aalisarsullutik imaluunniit soqutigerpiarnagu peqataasut. Kisianni peqataanermi ataatsimoornermi pingaartittarpara ataatsimut peqatigiillutik eqaarsaaqatigiinnissaat, kissasseqatigiinnissaat. Kommunip ingerlataani meeqqerivinni, atuarfinni, allaffinni allanilu sulisut peqqissuunissaat kisiat suliniuteqarfiginagu aamma meeqqat peqqissusiat iliuuseqarfiginiarneqarpoq. Lige nu er vi i gang med at lave skolebørnsundersøgelser. 5. klassimiit 10. klassimut atuartut atugaat peqqissusiallu massakkut misissuiffigaagut, misissuinerillu meeqqat peqqinnarnerusumik atugarissaarnarnerusumillu inuuneqarnissaannut iliuuseqarnissatsinnut aallartitsinissatsinnullu atorniarpagut. Tamakku suliaraagut sunngiffimmi sammisaqartarnera aqqutigalugu. Anguniagaraarpummi meeqqat pitsaasumik sammisartagaqassasut inersimasunit ikiorneqarlutik aqqutissiorneqarlutillu. Inersimasut taakku aamma maligassatut isigisinnaaniassammatigit. Som de kan se op til som rollemodeller. Atuartuinnaanngitsut aammali innuttaasut suliniarfigineqarput. Vi arbejder med projektet Det Gode Liv. Suliniut Inuunerissarneq kommunimi ingerlapparput suliniut annertooq. Tassani suleqatigisama ilagaat eqimattat innuttaasunut immikkut pisariaqartitsisunut suliaqartut, suliatsinnullu ilaapput meeqqanut, ilaqutariinnut, inersimasunut utoqqarnullu immikkut pisariaqartitsisunut suliniutit. Skal støtte og hjælpe dem, der har særligt behov. Suliniutit ilaattut utoqqaat najugaqarfiata eqqaani Pisuffissiaq pinngortitamut qanittoq pilersinneqarsimavoq. Utoqqaallu pisinnaasatik atorlugit fitnessertarnissaat periarfissiissutaavoq. Så ældre kan være sunde og aktive på deres præmisser. Taamaalillutik utoqqaat nammineq piumasatik timimillu pisinnaasaat malillugit peqqinnartumik iliuuseqartarsinnaapput. Pinngortitaq qanillugu ornikkuminartillugulu ilaquttatik ilagalugit katersuussinnaaffeqassapput nuannisarlutillu. Ude i naturen, uden at det er svært at komme derud. Imimileqqaassanngilarput? Aa, imimileqqaassaaq. Ornituarippanga kinaasimassaanga. KNI-p kiffartuussiviani sulisut timersortarfimmiikkaangamik timersuinnartanngillat. Unaatinniarunaraluarpaat. Hvad er der af muligheder? Apeqqutit ingerlaannaq akisassaanngitsut eqqarsaqqaarluni imaluunniit oqaloqatigiissutigeqqaarlugit akisassat sammineqartarput. 15-eriarluni, 10-eriarluni, 20-eriarluniluunniit. Ittimi 100. 10-eriarluni. Tassa timersuinnaratik aamma qarasarsortinneqartarput. 99. Ni marluugami, 99. 99-imi marluupput. Timmiaqarpat ateqartumik sigguttooq. Hvorfor ikke? Den der, den er rigtig. Den der. Timersortarfimmiinngikkaluarluni timi aalatinneqarsinnaasoq kommunip atorluarniarlugu peqqissuunissatsinnik suliniut maajimi peqqissuusa upernaakkut pisartoq unammiuaarninngorlugu ingerlattarpaat. Allornigut tassani kisillugu unamminikuuvugut, tassanilu aamma nuannersumik suleqaterpassuagut pisunnerulertut takusarpagut. Allaffeqarfissuarmiinnaanngitsoq kisianni meeqqerivit utoqqaat angerlarsimaffiit inulerisut tamaasa amerlanerpaannik allorneqqusaatsikkaangatsigit taava takusarparput sulisugut aalanerulersut allaat ilaasa atisatik angigilertaraat nuannaarnerulerlutik ila, taamaammat suliffeqarfiit pingaarutilerujussuarmik inissisimapput. Eqqarsaateqalaartuartaratta eqqarsaatit inuunitsinnut sunniisarnerat aqutsilertarnerallu aqqusaarsinnaasarpagut. Eqqarsaatilli ilaatigut pisariaqanngikkaluamik sunniivallaartarnerat allaat peqqiilliortitsilersinnaasarnerat uku arnat nalunngilluarpaat. Eqqarsaatit nammineq sanaarisannik aporfilersortarnikuusimaqaanga assorujussuaq. Eqqaamavara taamatut aporfilersortarnikuullunga allaat misigerujussuarlugit ilumooqqissaarlutik nikeriarsinnaajunnaassutigisinnaasaarlugit ulluinnarni inuunermi. Soorluluna maani nappaasersortarneq. Saperakkummi tipigissaat. Taakkumi nerisassaqajuussat immulluunniit saperakkit. Kisianni qangama eqqarsaatilerlugu eqqarsaatinniinnaq taamatut imminut sapigalersorsimallunga. Taava eqqarsarlunga. Qajusartalertornikuuvunga, immuttornikuuvunga laktosefriunngitsumik. Pullagavunga soorlu. Kisianni eqqarsarlunga naa. Eqqissiguma pullakkunnaariartulissaanga. Taava tassa 5 minutsiunngitsorluunniit pullagajunnaarpunga. Eqqarsaatigiinnarnerini soorlu piviusuusorilerujoorlugit. Eqqarsaataannaasullu. Assersuutigalugu imminnut ajorineq, imminnut mikigineq, imminnut ajukkunneq, imminnut anaalertarneq, tamakkorpassuit soorlu pisariaqanngivittut. Taava taakkua eqqarsaatit qanoq aporfilersuisarneri imminnut takulertaratsigit. Taavalu paasilerlugu peqqinnartorujussuarmiisinnaagaluarlutit qanoq imminnut iluaalliortittarsimanerput. Ersarittorujussuanngortarpoq eqqartueqatigiinnermut aamma. Nukippassuit atorsinnaasarpakka inuk ataatsimilluunniit ikiorsinnaanngisara sorpassuarnik oqaluullugu, aaqqissorniarsaralugu, siunnersorniarsaralugu sorpassuit oqaatsit atorsinnaallugit taanna ajornartorsiorpat uanga ajulerlunga taava aaqqissuunniarsaralugu. Sulerulussimallunga imaluunniit eqqarsaatinniippallaarlunga qasulersimaguma eqqarsartarnikuullunga, naa, stresserpunga, stressi atupilulerpara immaqa ernumaatit assigiinngitsorpassuit killilersuutiliullugit. Tiguartiffigisarneri siullermik uanga atornikuuara soorlu eqqarsaatit nuannerpallaanngitsut. Misiginerini, malittarinerinilu allaat piviusutut immaqa misigisarlugit. Sunnertissimassutigisarlugillu misigissutsikkut. Allaat pinngitsut artorsaatigisinnaallugit. Soorlu nipputtartulersorlunga imminut, kinaassusilersorlunga soorlu, imminut stempilersorlunga soorlu taamatut. Taava kisianni paasilerlugu piffissaq taanna taamatuunneq eqqarsarlunga. Imaanngitsoq taamatut eqqarsaruma inuunerma sinnera tassa taamaattunga. Peqqinnartumik inuuneqarnissarput Uulariup inuusuttunut eqqaasitsissutigiuartarlugu oqarpoq peqqinnanngitsut atugaasut ilaatigut takusaramigit. Soorlu ilai pujortakkat tungaatigut atuisuupput. Aamma takusarpaat nammineq qasuleraangamik, nå, pujortagassaruna pissutaalluni aamma qasujanerusartut. Iluaqutissartaa tassa timimi aalatitsineq. Uillugut naggussagut taakkua ila aalatinngikkutsigit qerattaraluttuinnassapput. Soorlu inuit utoqqaligaangamik imaluunniit unittooraangamik sukkut alliartupallannera pisarpat utoqqasaat angutit nassariataartarput, aalassarlutseriataartarput utoqqaanerusut ila pinngortitaagut aalasussatut. Taamaattumik uanga atorniartarpara sukkulluunniit nammineq aamma privatimut uanga timera aalatissallugu kiagussallunga naggussakka aalaterusaassallugit. Ilungersortilaassallunga puakka uummatigalu pumpertilaassallugit. Godt. Sulinerup nalaani piffissap ilamininnguani aalatinneqalaartarneq ukiumullu ataasiarluni ataatsimoorluni timersortarfimmiittarneq KNI-p kiffartuussiviani sulisut ajoqutissartaqarsorinngilaat. Ajunngeqaaq, nuanneqaaq. Taamaalit politikkeqarneq suliffeqarfipput. Nuannaarnaqaaq. Sulisut iluarisimaartorujussuullugu oqartarput, aggertarput aamma paasitikkiartorluta qiimmaallannartartoq suleqatigiit iluani sammisaqaqatigiikkaangatta aammalu suliffiup iluani suliat suli nuannernerusumik ingerlanneqalertartut aamma paasisarparput. Timerput aalatilaarlugu friskenngorsalaarlugu pisarpugut taamaammat iluaqutaaginnarpoq ajoqutissartaanik tusarnikuunngilagut. Kommunip sulisui sulinerminni piffissaqartut timimik aalatilaarnissaannut periarfissinneqartarnertik allaffimmiullu qaammammut ataasiarlutik pisoqatigiittarnertik aamma iluarisimaarpaat. Nuannaarnerullutalu, qiimanerullutalu utertarpugut. Taanna iluariuaannarpara. Aamma isumaqarpunga innuttaasunut sullitatsinnut taamatut sapaatip akunneranut 15 minutsinnguaq atuilaartarnerput sullissinitsinni ajoqutaanngitsoq kisianni sulisut nuannaarnerulernissaannut pingaaruteqartoq. Taanna assut suleqatigiinnermut nukittorsaataasutut uanga isigisarpara aamma suliffeqarfimmi ila qiimalluni nuannernerusarami inuunitta ilarujussuaq suliffitsinniittarpugut taamaattumik taanna assut innersuunnarpoq suliffeqarfinnut allanut. Suliffeqarfiit allat aamma neriunnarpoq taamatut timimik aalatitsinerusinnaasut. Ersarinnerusuuguni illoqarfimmi. Timimik aalatitsineq torrassuussagaluarpoq. Uanga isumaliortariaasera malillugu sulereernerup kingorna angerlaraangatta unnuup sinnerani suuffami issiarusaarneq taannaasarpoq aamma inuttut qasutitsisartoq. Taamaammat qasunata friskiulluta suliartortassagutta pingaaruteqarpoq aamma aalatitsisarnissarput taamaalluta nukittunerulluta qiimanerullutalu sulisassagatta angusaqarnerulluta immaqa. Eqqarsartaatsitsigut misigissutsitigullu peqqissuussagutta taakku ilisimasaqarfiginerunissaat uku arnat naapittarnermikkut paasiartornerusimallugu unnersiorput. Iperaanerujussuaq annertooq misigigakku pisariaqanngitsut iperarlugit. Taava misigissuseq nuannersoq, oqitsoq, asanninneq annertooq misigisarpara. Takunarnermik inuuneq qanoq ingerlariaaseqartoq, inuuneq qanoq ingerlatassaanersoq, eqqarsartariaatsit qanoq ingerlanersut, taakkua soqutiginarami assut. Ingappoq ajoqusuutissarsiortuunikuusimalluni, peqqissimissutissarsiortuusimalluni, imminut anaalertartuusimalluni, pisariaqanngitsunut eqqarsartartuusimalluni ukiorpassuarni. Oqinniarsuanngorpoq inuunera, imaanngilaq aliasunnaavortunga, kamannaavortunga, iluangaarmat soorlu kikkunnut tamanut paaseqqunarluniluunniit qanoq iluartigisoq. Kisianni soorunami tamatta assigiinnginnatta inuup nammineq aalajangigassarivaa. Takunnilernermi pisoq pereersulluunniit allanngunngikkaluarluni eqqarsaatinik qanoq misiginera ima nikissinnaatigaaq, allaat qanga pereersimagaluartoq immaqa aliasuutigerujussuartarsimallugu eqqarsaatit qanoq sulisuunerani paasinninnerinnarmi allatorujussuaq pisoq misigileriataarlugu. Tassani ilisarnartarpoq inuit iperaanermik taasarpaat, uummaritsikkunnaarlugu pisoq aasaqattaarunnaarlugu ila piaarinata pisut aasinnaasaratigit uummaritsillugit soorluli tassa massakkorpiaq misigalugit. Suna tamarmi pikuna iluarsaattariaannginnami kisianni aamma qamani aqqutissarput uagutsinnut eqqornerpaaq tusaalersinnaasaratsigu. Taannalu qamuuna malugigaanni ilumut soorlu misigalugu eqqortuusoq, taava eqqortuusarami. Eqqarsaatinik qinersiuaannartariaqannginnatta. Soorunalimi suleqatigiissinnaapput, aamma suleqatigiinngissinnaapput. Uanga nammineq inuunermi misigisannut ineriartorninnullu assut iluaqutigivara. Aamma inuunermut maniguullunga ingerlaninni soorlu atugassat taakku malinnaavigalugit aamma immaqa taamatorsuaq apeqqusersuinanga ingerlavigisarpara taavalu nuannarisarlugu allat ineriartornerat aamma malinnaavigisinnaallugu. Aammalu inuunermut tatiginninneruneq soorlu taanna tiguartiffigisarlugu allat misigisartagaat taava arlaatigut ilinniarfigisinnaallugu nammineq ingerlaarninni. Oqimaaterseerfigisarnikuusakka qanga nuanniilliorfigisartagakka piffinni aalajangersimasuni isumaat allanngornikuupput. Paasilerakku nammineq uanga sanaaralugit. Paasinikuuakka uanga nammineerlunga qamuuna ilunni pilersitannik misigisarsimallugit. Taakku aalajangersimasut assoruffigisimasakka. Oqinnerusumik taakkua aqqusaartalernikuuakka. Misigissusikka aalajangersimasut misigissuseq ajattorunnaarakkit. Ersigiunnaarnikuuara aliasunnissaq. Ersigiunnaarnikuuara nikalligalliga artorsarfeqarnissaq ajattorunnaarakku. Qaangernagu oqinnerujussuarmik aqqusaartalernikuuara. Qaangigassaannginnami misigisassaanaagamik, inuunerup ilagiinnermi taakku aqqusaagassat.